Kob tsov rog loj ntawm zaj Las Kas thiab tub Txuj Koob yog ib zaj dab neeg uas lom zem thiab zoo saib thiab zoo mloog tshaj plaws li, uas yog ib tug me nyuam yaus xwb tiam sis muaj peev xwm thiab tshaj lij tshaj plaws li. Los nrog kuv soj qab saib mus kom kawg nkaus seb nws lom zem thiab zoo saib npaum li cas. Yog tias nej ho nyiam cov dab neeg uas txiav duab li ntawm no thiab no ces thov nej tiv tas kuv cia thiab pab kov cai rau kuv, kuv mam li los tso kom txuas ntxiv tom ntej no kom lom zem thiab zoo saib tshaj plaws li no rau nej saib mus li cov tom ntej. Ua tsaug ntau. Hnub tawm plaws ci ntsa iab. Nyob rau puag thaum ub ntawd ces kuj txawm muaj ib lub nroog loj loj nyob rau ntawm ib tug ntug dej hiav txwv. Nyob rau no muaj ib tug txiv huab tais muaj lub npe hu ua Tooj Loov, tus niam huab tais muaj lub npe hu ua Nkauj Zoo. Lub zos ntawm no nyob nrog tus ntug dej hiav txwv uas loj tshaj plaws li, lawv kev nrhiav noj nrhiav haus ces nrhiav hauv tus dej no xwb. Tiam sis kuj muaj ib tug txiv huab tais zaj uas muaj lub npe hu ua Las Kas. Tus txiv huab tais zaj ntawm no nyob rau txhua txhua lub xyoo, cov niam txiv laj mej pej xeem kuj tau tuaj huab hwm tus zaj ntawm no thiab teev hawm tas li txhua txhua lub xyoo. Huab tais Tooj Loov nws kuj muaj yog ob tug tub hlob. Huab tais Tooj Loov ob tug tub hlob ntawm no muaj ob lub npe hu hais tias Muaj Loo thiab Tshaj Loo. Niam huab tais Nkauj Zoo kuj rov qab xeeb muaj ib tug tub nyob rau tom qab no thiab. Niam huab tais tus me nyuam ntawm no txij li thaum nws yug los xwb kuj muaj ob txoj saw tes uas nyob nrog tus me nyuam ntawm no thiab txoj saw caj dab nrog daim ntaub liab. Thaum txiv huab tais pom tau li no, txiv huab tais yeej paub lawm tias tom ntej no yuav tshwm sim dab tsi. Tiam sis niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd kuj tsis xav li cas. Tus tub ntawm no nws muaj lub npe hu ua Txuj Koob. Tom qab ntawd nws ob tug tij laug uas yog Muaj Loo thiab Tshaj Loo nkawd kuj tau tawm hauv vaj loog tuaj mus nrhiav kawm txuj kawm ci, coj los tiv thaiv lawv lub teb lub chaw lawm. Thiaj li ua rau niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd zoo siab tshaj plaws li. Tiam sis nkawd ras tsis txog hais tias nkawd tus me tub ntawm no yog ib tug me tub uas txhoj puab thiab muaj txuj ci siab tshaj plaws li, xam maj ya nrog huab nrog cua tau. Nyob rau hnub no txiv huab tais thiaj tau hais nws tus me tub tias kom tsis txhob ua li ntawd ntxiv lawm. Tiam sis nws tus me tub yog ib tug me nyuam uas tawv ncauj tshaj plaws li, yeej tsis muaj leej twg yuav cheem tau nws li. Nws yog ib tug me tub uas muaj txuj ci siab thiab muaj txuj ci loj tshaj plaws, txawv tshaj li neeg ntiaj teb txhua leej txhua tus nyob rau yav tag los. Nyob rau hnub no tub Txuj Koob nws kuj tau ya thiab tawm tuaj mus ncig puag tom ntug dej hiav txwv ua si lawm. Nyob li ntawm txiv huab tais zaj Las Kas tus me tub Laj Teem, nws kuj tau yees ua tib neeg thiab tawm tuaj ntoj ncig nyob rau yav nruab qhuab saum no nrog nws ob tug tub txib thiab. Thaum lub sij hawm uas Txuj Koob nws ya ncig mus ncig los ntawm tus ntug dej, thiaj ua rau meem txom huab tais zaj Las Kas tus me tub Laj Teem kawg nkaus li. Yog li ntawd nws thiab nws ob tug tub rog lawv thiaj li tau yuav tuaj mus tawm tsam nrog Txuj Koob. Tab sis Txuj Koob nws yeej tsis ntshai huab tais zaj Las Kas tus me tub Laj Teem kiag li. Txawm nws yog ib tug me nyuam yaus xwb los yeej tsis ntshai kiag li. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau los mus sib tawm tsam. Los txog rau thaum kawg huab tais zaj Las Kas tus tub Laj Teem kuj tawm tsam tsis yeej, nws thiaj li tau yees ua tus zaj thiab tshuab hluav taws tuaj mus rau Txuj Koob. Txuj Koob nws thiaj li tau siv tag nrho nws cov txuj ci uas ib txwm nws muaj los coj los mus tawm tsam nrog huab tais zaj Las Kas tus me tub Laj Teem. Thaum kawg nws thiaj li thau nws lub pov haum uas muaj nuj nqis tshaj plaws coj los mus zawm huab tais zaj Las Kas tus tub Laj Teem, thiaj ua rau zaj Laj Teem tau tuag. Thaum lub sij hawm uas Laj Teem tau tuag mus lawm, Txuj Koob nws kuj tau ya thiab rov qab los mus rau tom vaj loog huab tais lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm zaj Las Kas ob tug tub rog uas tau pom zaj Las Kas raug Txuj Koob tau tua tuag, nkawd thiaj tau nqis rov qab los rau sab nruab deg thiab los mus qhia huab tais zaj Las Kas hais tias txiv huab tais Tooj Loos tus me tub uas yog Txuj Koob tau tuaj muab huab tais zaj Las Kas tus me tub Laj Teem tua tuag lawm, ua rau huab tais zaj Las Kas chim siab thiab tu siab tshaj plaws li. Nws thiaj li tau txhib tag nrho cov tub rog thiab lawv tau tawm hauv nruab deg tuaj mus rau sab nruab qhuab thiab tuaj mus pauj kev ntxim siab rau nws tus me tub. Nrog poj niam pw ib hais ob nas this xwb twb ua rau koj cov nab xuab nws tawm tas lawm, tsis thuam li. Tshuaj txiv neej muaj zog na yog ib tug tshuaj yuav los pab rau peb cov txiv neej kom noj li ntawm ib ntsiav xwb ua ntej 30 nas this koj yuav nrog koj tus hlub pw xwb, nws xam maj ua rau nws thuam rau koj ib hmos nkaus lawm na. Xav tau no ces sau ntawv rau kuv. Ua tsaug ntau ntawm no kuv Maiv Yaj na.